Nonangkili ji Lok Sabha MP election of Farman Bokajan Lapen Soropothar constituency Hawara long BJP asong Otomen Rada Maipi ke Paman Pon. Nonangkili ji Lok Sabha MP election along APHLC party rom Kangtang Kring Penajok. BJP asong Otomstami Rong Robardo my meeting kedam do desang se ason se arni wangstami thek ponlong. Lason se jangmia cheklo ne final ke pani Lakhain Korai ni Soropothar constituency Nehru Patho Aklamalong. Lapen Lakhain Koratham Bokajan constituency CCI Patho Aklamalong Nonangkili ji Lok Sabha MP election of Farman BJP Ratchari asong Otomen Rada Maipi ke Padopon. Lok Sabha MP election along BJP asong pen MP candidate Amor Singh Tisopan Koson si Kong Dong Avot pen MP hoi ke Pai Ponjim Apotaksi Bangso Mailong Ningjepon. Bangso Rada Maipi along Alisar Pamana Peng pen Carbino Thomas Council CM Dr. Toliram Ronghang BJP asong pen MP candidate Amor Singh Tiso Dr. Nomal Momin ex MP Horen Singh B Soropothar MSc Kadam Terang P Lapen BJP asong ke theke ding tum chetong dun si Bangso Rada Maipi ke Padopon along RDGP dun rinti Bokajan pen Lawrence Lake Loti Kimi News Karbiang Long. Dame Jume Pini Bang Pharoi si sose abang ku bang pi Congress party lapen kapre party PNCO si pini ini tum Bharatiya Janata Party labang so party nong jepo agdun Bang Pharoi si sose abang ku bang pi tum do Dari jum Soropothar musti pen non election ana futlang ye apne ke chete bai nili ninche thedo athe nili yang than te ai nangelo nani tum pini pen masi thek daklo Soropothar bangke MP election bangke ili tum kache toidun MP candidate Horen Amor Singh Tiso alangli laba Soropothar constituency pen ke high end lo pini pen bangke thek nangli tum thek long daklo la pen klang dak itu BJP kalong di Kongres asal sedang long di SPC kalong asal subang di SPC kalong di lana thank you PHC dengan kalong ya utari SPC ke utari si dalam di ko la ke ini slogan kalong si kopilo sana li klang ki 2442 article lapen 275 labangsa article 125 constitutional amendment lahano ke change si claim body lapen 244 a bangga ne likai ke amat sitame parliament long kai ke amat sitame ni hempre ka naam ke nije dono ko lapen hangel ko lapen ana bangke bori konpo ke pachun da prangi tangke sana li kona vote pen hai sir ni ladak 8,90,000 vote to lasi ni matha damlo je ke kom nai busana BJP atum 5 lakh so se vote long kon thank you so much sir election laso amai ching onlo ke ching sia bang ke Soropothar constituency along ching onlo apnal tum theklong lo APHLC atum nana bang tuang atum ini join sobrang ke bang suri si sosial Soropothar constituency dak Bharatiya Janata Party office along district office along asai hemlong nang join nang laso phi bang ke unity victory and prosperity rally long tamne Congress pen chenglok APHLC abang puang phetum kinan abang puang phetum ke BJP long chok lo pini theklong lo Soropothar constituency sonsi yang to achini bang suri trok si arm dake butar sa khai ta compete tapi dak kajan ke na tuma chinglo pinche ye tumke gari ghora ta ditu mon sita pini dama tu theklong lo bang suri kep so se arm ta pini dawa lasip chubidam tang a candidate ke doan a candidate da pini nang join le chubidam tang ke modhorjo dak 13,000 basi suike thomas ke haipot lapen amar mi party bange suri troksi pe napat si haipot lapen abha tum suri si lesson ke haipot take doan a candidate tame pini BJP along sinang chopa op ne la sinon form banke suri ko troksi ba yong sidak ulo kulongte suri ko trokhe dake BJP si datum sala BJR along le lake ni likul tang apor nang lake cheklo yon ni kali hala so BJR laso arondo SOP jo guideline la simula banke meeting claim sala actor ko hempe kala ma putha ke kada ni li jebel hempe long le tik sang se hempe long le tik in konte hempe long le ko kita me itu akape ka sayang dengan development ta kam claim mo kasi hempe ka hangam kasi doktor Himodori Sharma da ale sin sum ke khai lo
di artikel 244A ke je Karbi Anglong Asia Puliram Lohan ke Prime Minister long tong te kai ka pinpuro lo pilo Presiden of India long tong te pinpuro lo pilo Amit Shah long tong te pinpuro lo pilo. Kasi kung kisah mo mana sih long te